Pernah lihat Rubik diputar secepat kilat? Ini dia, mesin pemecah Rubik tercepat di dunia. Namanya, Rubik's Cube Solver Robot, diciptakan oleh para insinyur yang jenius banget. Mesin ini bisa menyelesaikan Rubik cuma dalam waktu, kurang dari 0,5 detik. Gila, kan? Pakai sensor, kamera, dan algoritma canggih, mesin ini menganalisis warna dan gerakan tangan robotnya dengan presisi tinggi. Rekor tercepat dipecahkan oleh robot bernama Sub-1 Reloaded dengan waktu 0,38 detik. Kalau kamu masih butuh 1 menit buat nyelesain Rubik, nggak apa-apa, kamu masih manusia.